Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut, 13 ciq kèní 16 ciq. Vshø̀m rìng kaq ngv́n we dvng taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Nv̀mlat taq gvray jeju kà svng oqà. Israel vsvng rì taq vna zìnglì tiqpv̀n dø í we vl we nø angmaqí gvzà vná yòl we dang íe. Gvrayí angmaq svng zí yv̀ngà we dvkv́mkà shalv́m jòrnònggùn bv̀nlì wàò we dang, shalv́m mvshv́l pvrá jòrnònggùn bv̀nlì wàò we dang nvng mvrézā shóngnøt rì svng vnáò nø nøt zaq we o, angmaq wá mvyǿ dø washì nø neshì dø v̄le. Wervt angmaq svng kà dvtutshú rìí gønshaq angkàng gvray svng lvpkà dvshaqí nøt vwv́ngshì nø vtv́nglv́m dvshvtnòe. Kàngpè Yesuí gø Korazin mvrìng, Betsaida mvrìng nvng Kapernaum mvrìng rì svng dvshà mvhøt lóngnønge a lò nø nga nòe. Kàngé daq we angni taq Tiru nvng Sidon mvrìng níí vhǿmlv́m lòng mvdv̀m té rvnaq longe a lòe. Angmaq nø gvray kà mvtá rvt angmaq svng a lòe nø, namaq kà tā vsvng nø ngà kà tā vsvng íe. Namaq svng mènàtongnøng rìí nø ngà svng mènàtong we íe. Ngà svng mènàtong gǿí nø ngà svng dvzv́r dakngà pè svng màtoò we íe a lòe. Wervt dèni kàngpè Yesuí dvshvt we nø gvray kà svng cv̀n nø kà tālv́m dvpvt íe. Gvrayò kà svng màtā mvcv̀n we nø gvrayò mvrézā shóngnøt gø̀mpaq svng shvmángò we nvng vbúnge. Gvrayò nøt svng nøngmaqí, gvrayò nøt svng nøngmaq ni vrv̀m cv̀nlv́m, cv̀n lúnlv́m dvzaqshì ràe. Gvrayí dvtú dvshvt we dang cv̀n lúnlv́m rvzaqe. Inìgø gvray jejú taqkèní cv̀n lún hø dvzaq dvkv́ngshàì wvng dvshvt we mòngkà íe. Mòngkà tánøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvt vl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zaqzè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shóngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lóngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. cv̀nlv́m dvkvm yà ngà gø, Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yà ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzøng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shìá mì we cv̀ngrì dvpvt, shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì yà nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lú ngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvt tvrà mvvl, muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra Davidí dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà pǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni lvmàng tìyø̄ taq nø v́maq dá ngí wá mvdaq we vyáshìlv́m vshvt mvtú taqkèní dvtit tvlē nø nònggùn zi mvyø̄e. Nv̀mlat tiq taq mvløt aq mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí cigarette mvløt tiqdv̀m aqshì lòng nø, angwà rvtø̀ taqø cigarette mvløt 10 dv̀m aqshì lòng nvng vbónge wae. Vrá nø gingsa yoga gø yoyolcè bǿnsháò dang zìpaqzí vdè rìí dvkv́m dang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Vní taq nv̀mcìrì dvchvn dvnv́n v́m mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí kí pv̀n nv̀mcìrì v́mshì lòng nø mvjò we laqyà tiq lòng gø íe wae. Jø̀ngjǿng v́mpà v́m dá ngí chàng nv̀mcì cø̀ì lòngí nø puqkè taq nv̀mbø̀ng bø̀n nø puqkè dvpvt svrelv́m rì bǿnsháòe. Wervt v́mpà v́m dá ngí rvtø̀ 30 mvnøt vlév́m mèpvng v́mshì nìnø téwa shvlae wa paqzí zi we v̄le. Shiqshàn tvrà taq paqzí vl we hoderì v́maq cingmèrì taq nø kàshvbóng kí pv̀n tvlē chungmu vbóngshaq mø̀íni køm vbóngshaq kí pv̀n v́mlv́m tvlē zíò lòng svng yv́ng lúnshìe. Vshø̀m taq lvpetye aq vyáshìlv́m dang, lvpetye vchu chauq taq nø acid dvt mvme vbá nø welòng í nø v́mpà kan taq vbá we protein dvtrì svng vgá mò nø v́mpà jøknga we taq gø vgámsháòe wae. Vbì taq v́mpà v́m dá ngí chàng juq dvchvt mø̀íni shvrø̀m shvyúmshì nø gwashì lòng nø puqkè cvyø̄rì svng bvløpkéò weí cvyø̄rì tvrà svng shøkésháo wa paqzí zi we v̄le. Pungwà taq v́m dá ngí chàng vtì zv́rshì lòng nø wv̄r hí nvng tiqgóng shvngbe taq vl shvwi tvríshì lòng vháng nø puqkè shvnvng shvwi tvríshì dang taq yúmsháò rvt puqkèí shvlá wa bv̀nlì wá mvlú nò wa dvkv́me. Vchuq taq watwat tvrà dí mvdaq we dang, carvmàng shaqrérì nø v́mpà v́m dá ngí chàng kí pv̀n èvm mø̀íni hí mvl 200 èdi wa we kà v̄l yà ngì. Wekà nø mvjò we dang dèni paqzí vdèrì taqkèní shvdøngò dang yv́ng lúnshìe. Ang mvtú nø v́mpà v́m dá ngí chàng watwat di lòng nø puqá zásháò nø v́mpà kan taq vbá we vhàraq cøplv́m rvt v́mpà jøkngò we taq vtuq vgámsháò we wae. V́mpà v́m dá ngí nv̄m wacè v́lràe wa kà nø mø̀í. Shiqshàn tvrà nvng vbóng vtuklv́m rvt v́m dá ngí yúm vtv̄ng 15 mvnøt dv́ngte ripma ràe wae. Mø̀íni nv̄m wacè angwà dø dí ràe wa paqzí zi we v̄le. Shvngøt taq mèyøpni v́mpà v́m dá ngí chàng vyv́rshì yøp lòng nø v́mpà shvlá wa jøknga mvlún nø puqkè yoga bínsháò we mvdv̀m cvyø̄rì kaq svng gø yogarì gúngsháò we wa pàzí zì we v̄le. Lv̀ngdø̀m vshvt taq mv̄nshì we wá mvdaq, vpǿì we pèmènvm chvngmaq mèmv̄nshì we vsvng kaq vní na yì rvzé dv́ngte v́mpà èv́m. Mø̀í nìnø dvjù dvjà mvkvng we, mø̀í nìnø dvchv̄n dvnv́n nvrø̀m narshì nø gø̀nshaq vmv́ngsháò we wa pàzí zì we mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø dvngku dvngnvng cing we dvtit tvle shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá gv̀mpùng rvt nøt dvshá mvrà wa we kàgo taqkèní lá nònggùn zí mvyǿnge. Vsvng mvme nø gv̀mpùng màdáì rvt nø nøt dvshàì we yv́ngshìe. Kàshvdúnshì lòng èyà ngò dvgá mv́ng di we chø̀m dvcøp ra we angpv̀npv̀n rì taq wá mvlú nì dvgvp nøt dvshàì we yv́ngshìe. Vdè taq gv̀mpung màvl nìgø nøtbyo dø v̀llv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng chima nø vdè yv́ng gv̀mpung màvl rà dvgá nøt mvbyoì dø a lì we svng yv́ngshìe. Vdè yv́ng vl lòngcèí byo dø v́lcáshìlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vdè yv́ng rà we angpv̀npv̀n rì nvng wá rà we vl nìgø nøtcv́m mvdaq wá lú nò zìdvng taqkèní dvzaqshìlv́m wàí. Ngàí la kàshvbóngshì lòng shǿn mvyǿnge. Ngà nø rv̀mnvng tiq gǿ vdánge. Iwe ang nø gv̀mpung màdá. Tiqni lashì nø tiqni dvkúmshìe. Iwe ang nø nøtbyobyo vl we svng ngàí yv̀ngò dvgá ang svng ngàí nv̀n nøtbyobyocè vl we nø pàrvt í ma vlòe. Ang shø̀n we nø vdè yv́ng vl we zìdvng taq nøtshø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmaq nø v́l lúnshìlv́m lòng svng wa dvda mì nø vsvng yv́ng kèní vdú lushàì nø vdú lú nì we taqkèní vsvng móng di we nvng dvrè angpv̀npv̀n rì wv̄nshàì we v̄le. Vnvm vchvng rìé. Cúnshàì we lvpat taq mvré zā we bv̀nlì gø wàì nø nøtbyobyocè v̄l laq lú nì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdè chø̀m vsvng rì mvíni rv̀mnvng rv̀mchvng rì svng dèbvng mèlú nò nìgø nøt dvshá mvrà shvla we kàí nònggùn zí laq lú nì. Gv̀mpung màdáì rvt nøt dvshálv́m lòng mvdv̀m nø a lì we zìdvng taq nøtshø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø vchaknge. Nøngmaq vdáì we nvng wàì we bv̀nlì rì yà ngì dvgá we vní pv̀n taq yv́ngshì we nø welòng ní taqkèní nøngmaq nøt dvshàì we v̄le. Welòng svng nøngmaq nøt taq màdvda mì dø a lì kvt nø nøtbyolv́m wa íe. Gv̀mpung màdáì wa nø shø̀nlv́m tvlē nø vl we gv̀mpung laq mí vmyvt vl dø lá shvmø̄nshàì nø dvzaqshìlv́m waí. Gv̀mpung wa pv̀n nø kadv́ngte vl nìgø vdèí lv́ng mèsháò kvt nø bèvm pv̀n íe. Wervtnø lá gø dvzaqshàì taqsórí mvkongshì gø laqsháì. Lú nì we taqkèní nøtshø̀m dvbùlv́m lòng gø mvdø̀ng íe. Kadv́ngte èláò nø èlú nò we ínìgø nøtshø̀m dvbù we màvl kvt nø vshø̀ng íe. Wervtnø shvngbe mvdv̀m taq lú nì we zìdvng taqkèní nøtshø̀ mì nø dvzaqshàì wvng nø nònggùn zi we yàyv́ng na ròe. Shvngbe svng pv̀mrà. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pv̀mrà. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yà ngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nvnvpshì shvngbe muqlàng yà. Dvgø̄ò we shèlóng cìngchø̀m tuq lúne, wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq